thank God it's Friday. Yeah. Hey Frank. C'est le nouveau départ. Makuru y'imisi meze neza cyangwa nibirenga hano takubona makuru y'imisi no fresh kweli je ndaho naho usigaye wabaye muremure wabyimvye usigaye uri bogare happy kweli uri bogare happy nibisanzwe nyene bisiko korosha wewe jewe je ndasanzwe nubona aho nyene ndikare aho ne witwa reka kutari bogare aba bogare ushobashira abo nyene ndi bogare gute nyene ndi umusudane mu Senegal ariko abatare niko twamye cyo bibona nawe okay ana bana usigaye uri bien man naho usuturori n'uturori twiza nibisanzwe nibisanzwe wadukuyega man ramuzi saja ndamwibuka saja ndamwene saja none ari ino ona aha niwe gusa yajya emwe ahaciye ngira nk'indwi imwe reka yego kweli ari ino ngiye mbona ashika bintera abaje vakansiye buntu kwipimana yaraje ahubwo nta nico nariko ndakora hano muhira ni posheje ngakwibarabara nyene ndiko ndasama akayaga ahubwo reka cengenda nje kumuraba nawe je twe turatera inkuru kenshi ubwo basigaye kumira amahera vyo abarama stories ari abantu bavuye hari abantu bazi nyene bameze gashi ubwo nuko nyene reka nje kumuraba reka wenda kureke tukubitirayo popo je naho nahantu ngiye ngaho hepfo okay sawa. What's wrong with you? What's wrong with Africa? Oh my God, you never change, you still the same. Look, no progress. Amasaha patro kose ukuri ragora. Amasaha Africa no gukorera ku mwanya. My God, that's what problem do you have? Acha mamba barira kose. So Aro? Oui. Washitse kuri Kotebu. Okay, 5 minutes I'm coming. I'm on my way. Yeah, right. So Travis umushitsi. Umwishwa wanje. Do you know umwishwa? Yes. Do you know Kirundi? Yes, yego. Asha umengo warizi. So I just need your help. I just want you to help me kugira tumwakire neza. Yes. Shaka ugure biswiseki. Ni fana. Arakunda biswiseki cyane. Hama mwijoro teka amafiriti. Ibyo ugira byose. Amafiriti ntangura. Yo kumwakira. Do you get me? Yes. Right? Yeah. Sinze gusubiramo. Yes. Yeah, that's why I like you. Okay, rero ndagiye kumwakira. Yes. Mbongiye kumutora sange wabihejeje. Umutare. Saja boss. Yo, umutare. How are you, friend? Welcome, man. Fine. Just 1 week. Yes. I live in Bujumbura. Yeah. Welcome. Thanks you. Yeah, I was sitting here. Yeah. Nimbira. Ego. Tuntu n'utundi. Gute none? Safi. Naratembereye. Ego. 3 weeks in the United States. Yeah. 2 weeks in the Philippines. Do you know Philippines? In Manila. Manila capital. Yeah. And 5 days in China. And of course, nisino garuka nageze in Moscow. Waratembere. Yeah. Nivyo byacu. Yeah, in the United States I was in California. Yeah. Did you hear that? No. California. Yeah. Okay. Yeah, but someone told me ko Bujasangana mugikora. Bujasangana ahubwo bro. Yeah. Uva ubwira. Ahubwo Keri. Keri uramwibuka? Keri yaje. Keri yaje. Keri Chris Brown. Wow. Hii picha ya mwaka nakwambia.
waje kutatubwiye. Hewe ndakwesiga. Ya, si byiza ariko tubwira. Jesus Christ. Karibu bro. Nipo. Comment ça va? Ça va. Long time. Karibu bro. That's true. Yes. Yeah, true. Muhamagari. Call him. Keri yaje ahubwo ndavyibutse ko yavuze ibintu bya Buja Sangana ni ukuvuga ahubwo urahari Keri arahari Buja Sangana ubu bigiye kuba neza tugiye gutangura gushutinga ibigende neza dushire ku ma YouTube ibintu bigende neza ahubwo numvise mu bisigaye mushira kuri YouTube turashirako umva bisaba yuko abantu bagira subscribe hari umuzungu yabimbwiye hanyuma kugira bigende neza urabona ko muri ibi bihe hari ibintu bita ko bona turaheza nta kazi umuntu bisaba yuko arondera projet yiwe akora ariko fasha utuntu twakaza dushira kuri YouTube ukuvuga ko kujya haboneka abantu amaviews menshi hakaboneka aba subscriber benshi ukuvuga yuko YouTube ishobora kuguhemba bivanye n'aba subscribe. You people are so clever. Yo, Keri ufite umutima mubi kubera ko waje ntutubwire. Ulazi uzulugenda kila kandi ushobora kubwira abagenzi bose abagenzi ntibahelela ku mubandi nuzuko uwo mugani urari sana ne muri Tanzania ni sawa sawa mbe kuzananga kuva Dar es Salaam nakuja moja kwa moja yani nakuja siku 3 uzimisi 3 ulibaza nashisendushe hata mwenyewe bado sijapumzika hata kidogo yani. Yo mbeke igutamgenze kugutegera. Ya kweli? Bali kuza wewe. Yego. Nukuri. Wenda gufanana, wenda gufana. Basi ndi halia. Nakumanda kuyimbila sana. So, call Keri. Nukuvuga yuko I just want to see him. Yeah. Kadamu kamurale. You know me, I'm like Toma. I believe what I see. Not what I hear. Keri Chris Brown. My God. Man, kocha dusubira gukora. Biri serious. Unandi mu boss. Ni sawa kwe neza tuyaga mahera. Hewe, nugile kibazo ubu frame ubu nifana na kindi kintu. Kandi leo. Nala induse nimebadilika kabisa. Hingika wait. Yeah, hello? Wait. Hello? Yes. Mambo vipi? Mimi niko natembea tu hapa mtaani. Umepotea sana, sijui umekwenda wapi? Nilikuwa kwa ule rafiki yangu, sijui kama namkumbuka, jina lake Saja, the boss. Ndo kwenye niko. Okay bro. Usijali nakuja kabisa. Hayo ni mambo ya kawaida kwangu, mimi ni boss, nimekuja niko boss kabisa. Naje ndimu boss rafiki yangu. Unazokubada Islam naje kumulia ni wama falanga huko Burundi. Abandi batakulila kimbili. Mimi nimekuja kwenye milioni. Aliko apani pia kwa jina la kijiji kabisa. Nogide ngorane. Tabu nje mimi ndisanze. Bukitwa ndiza na wao kizwa rafiki yangu. Amena hapa kuchuma hilo maana nini? Usijali nitakwambia. Poa. Sasa Didi. Ndajua sana kuonesha kunembelela nijigi chilo kinini. Agole wakile kumwe kumukiza nao. Nani ndio bala nyiki jijambo je kuimana ali Dar es Salaam. Ni wakoke kabisa. Pale watakwenda mbinguni wote wale bose bazogenda kwijuru bose. Na mnatogela kuisi. Nena njirambira. Bigenda gute. Ushaka gukizwa icyambere ukola ubanza kwemela bakagusengera gahebe bya bindi urabona je ko naho ndondera bakobwa dufu mukobwa n'umuhungu bica Saja uramuzi bijya byose ndalaye jusqu'à sérieux non sérieusement hata kifarasi unajua farasi ni kwenda mbele ni hatari ni sawa wala nyushe laba mwiza Murundi ni sawa no kunyene. Shabalolo la prema moloni. Akora chakumugale wo ku Burundi. Babizi. Shakwibaza. Nona ni bon. Jeni. Ekanda kwele. Sa ngoma ngende umtipa mama gaitwa
afite izina riri very difficult kuvugana uyangane gato birangola ngende kumuraba icyo tuvugana hama kandi nari mfite umutipe nshaka ko ndakupresent ubona gute numva tukagomba kugendera ntacyo vraiment asindagiye sana ko uje kunembelela karibu kandi bile n'abandi bagenzi biragoya kola nimero nimero yoshi nifise babwire bazoze kundamusendinga vraiment yego ndababwiye kandi uyangane sinanyiteguye urumva tuzovuga nanyuma mukabana si yego nta usijali wendo kubwira cyane yego hama ukubanda mukiza ababyeyi bawe ndabaramu Saja. Kupati. Yeah. Man, Hey, time bro. Man, how are you doing, man? I'm cool, bro. Sure. How are you? That's what I'm seeing. Long time. Man, long time no see, Kenny. I'm very happy to see you again. Chris Brown. Brown. Yeah. Mambo vipi bro? What's bomb shit? Sasa nani nikumbushe? Karibu tena. Umutari. Umutari. Huyu mutari. Umutari. Wewe namkumbuka huyu. Man, rafiki yangu wa karibu sana. Long time no see, bro. Nilikuwa na wamisi sana ona. Hata mimi pia. Wewe Tanzania, Kerry, yule alikuwa alisafiri kule Mauraya kwa United vipi States. sasa? Habari yako bro? In Manila. Man, ndaenda kukumbuye chane bro. It was Yeah. long time I'm not. Huyu jamaa anasimulia akaniambia kwamba yuko kwako. Yeah. Mimi upiga tu. Mimi nataka boy kinasha tuvugane. Hata turudie ka. Me too nilifika last week, man. Man, he was telling me about you. Sorry. Yes, Sorry. Nashaka tu wana kumwe twatugeza. Yeah. Kera. Tusubire bujasa yangana tuyishire hamwe. Sijali. You Chase know my what? cinema. You know what? Huh? Kerry is my friend. Yeah. That was more problem about the umukobwa habaye akagorane. Uzi rafiki yangu. Abakobwa baragenda And few months abandi bakagenda abandi left in bakagenda. Ni telefone. Yeah. Telefone no wari ufise muri ya mwaka niyo gifise. Telefone iragenda uragura yindi Kerry. ukagura indi. Megusa. Anyways, I'm happy to see him. Yeah. Sikani kwambie kitu kimoja. Huyu jamaa ameongea kitu kizuri sana. Man, jeba kubwa. Tubileke kabisa. Mbona uzina makulu saja? Nalaki jijua rafiki yangu. Are you sure? Are you born again? Lakini mwe mnakumbukiza. Sure. Baraki jijua. I'm sure. Yes, Ashim. I'm sure. Yeah. I'm sure. Pastor. I'm the pastor. Call him pastor. Pastor Kerry. Kibuye. Man, Yeah, Kibuye. I think we must celebrate about that. Sikani To be kwambie. celebrate. Sasa kirunda shaku sawa. Man, tukibagire cyo kwa katoza. Yeah. No, Cyo kwa kibagire cyo kahise. kwa kahise. Dutegure kazoza. Okay? Kandi jakela tujibagire. Kwa Kiswahili nasema tusahau yaliyopita tugange yajayo. Jenge yajayo. Yeah, you know, mpaka siza. Shaka kuzospendinga muri TZ, Dar es Salaam, Sure. Mombasa, Niambia kitu kimoja. Nairobi. Mimi nimeona. South Africa. Haja wewe waraga South Africa. South Africa. Haja waraga hita Pretoria. Okay, aho. Nikwambie, Okay. huyu jamaa jina yake anasumbua sana. Mutare. Huyu Mutare nikwambie. Mimi nimekuwa nikaangalia nikafikiria abakobwa aja abantu bafika bakobwa ni bilofa kazi. Lazima kutuma ni bilofa kazi. You know what? Ona, siwango ni birofu. Bajya barahari. Yeah. Imana yarabashize. Ni shitani. Kandi bitegerezwa. Lakini pako kitu anasema Kiswahili. Kosa sio kosa. Kosa ni kurudia kosa. Yeah. Kiswahili is so sweet, you know. So me, I was going to pick up Muhishwa wanje aza uyu munsi. Nerefanye kwageze kuri Kotebu. Bereka dupange party afternoon. At night. Sure.
Yeah. Man, man sio tatizo Party, bwana. let's plan imipango mishasha. Davizi Okay. man. Wewe uli boss. Davizi kuipesa United sasa. States Wewe dollar. mwenyewe pesa sasa tatizo. Dola. Najua nimekuja kwa kusema na tulia kwetu ku Burundi. kana wabili kile Kanga sio tatizo kwa. Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam unakuja karibu ya 200, 200,000. Ila mimi nimekuja kwa milioni 1. Milioni moja? Ili niwaonyeshe kwamba mimi Hajuni wewe, milioni. Yeah. Milioni Faransa na 1 million. 1 million. yani wewe ndio Basi basi. Emilio. Bitu ya kuongea Kiingereza basuna namba. aina shida. Faransa. Francais, Tuli- Swahili, Yeah. Kirundi, sawa. Babita East African Community. Okay. Tutakata kupiga mwindi zali zote. English na jaribu. Najua Na jaribu. sasa rafiki yangu. Let me go to pick up and we will meet tonight. Rafiki yangu, via vya YouTube. Nani mpisa shango bala subscribing tukalonga mafulanga. Ditanguli vino tubishira online. Gituma uzigituma nje ngaha ndamuona ndambura ko waje. Nivyo bintu nkeneye ko dupanga. Of course. Tusubire dutangure bujasa yangana isubire kuri hit. Kweli. Sivyo? Kweli nakubali. Tusubire kuri hit. Wewe uhari, Saja hari, Na wewe nanje mpari. numvise musigaye mufise n'abakobwa bashasha. N'abandi bakobwa bashasha barahari. Yeah. Turashiramo noneho dutangure gukina. Sikia ni Let's make nouveau départ. Sikia Dukore, ni dukore ona. Do not nouveau départ. nouveau Nouveau départ. départ. New beginning. New Yeah. beginning. I understand. Yani, yo. Rakajani kakubulu. Kwa Kiswahili wanasema mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Naelewa Yeah. bro. Okay, Nouveau so départ. I'm leaving. Iyo. Ngada mbele kile kingu, ngada mbele kile kingu. Dufatanye mwenda na nakimwe kitagenda imbere. Oh. You understand? Wonu mugani wa Wakwitsitso. Burundi. Burundi. Eh. Sasa rafiki yangu, Basogokuru kugatumba. leka leo dufatie program. Wewe unataka kwenda wapi? Ngiye gutora umwishwa wanjye. Agiye gutora Ari kuri Kotebu. Ya interview yamamagaye ko ari yari. Okay. Yahora yiga muri Eteri naje kuba ngahi wanje. Oli wetu labaye umwe na ngolane. Manje. Dukolane dushira ibintu imbere. Bagire kahise. Ego vraiment. Tegule ako kwa kadodo. Kazoza. sawa. Kandi merci sana kuba. Kandi mwinuke mukizwe. Amen. Pasta kivuye. Yeah. Welcome. This is your new home. Come in. You are welcome. Si. Okay. Let me show you how to. Okay, so I want to ask you some favor. I just want you to teach me how to speak French. Frank. Mama wawe yarambwiye ko uzi Igifaransa. N'abanacuzi. So, last time I was partying, ndi kumwe n'umugenzi wanje. Duhura n'umuzungu ambona ni saha. Cyane bavuze ngo magnifique. What does it mean? Magnifique. Yuko yayibonye ari nziza nyene cane. Oya nawe urasarisha tonta. Nako nakwaruzi. No, aenda kazi. Nawe ntakwaruzi hamukaba kambarije. Ugiye muri restaurant. Gute wo kwakinja? Muri restaurant. Yeah, in French. Yoroshe cyane. Baba bakuzaniye menu kijya usanga kiri kinja zose. Hamkacuvuga ati je voudrais. Yeah, you are so wise. Yeah, so you're welcome. Ahani muhira. Yeah, uryoherwe. Byose dushe ihajya. Welcome. Ayaya. Kaje gamu je ndishura kuba abagenzi. Impossible. Nakabile. Haiwezekani. Bless. Niyo mambo wewe naguhamagara. Uko tayari? Niko tayari boss. Mais je ne pourrais te dire ce que je ne sais pas. Et je ne pourrais te donner ce que je n'ai pas. Et je ne pourrais te fuir, même si tout nous sépare. Tout ce que je te promets, c'est un nouveau départ.
tout nous sépare. Tout ce que je te promets, bébé, c'est un nouveau départ. Niba wamenye gute ko Jenanje je n'abagenzi nyene babimbwiye ko araje ndi umukobwa w'umunyeshuri aciye ubwenge cyane. Karibu rero dance. Ikintu ciza cose bacita magnifique. Magnifique. Voilà. Ah, yaraje.